Кез ёросысь Дарья Белослудцева куасэн бызьылонъя спринтлы дасяське. Гурт олимпиадае со нырысьсэ уг пыриськы, азьвылъёсаз но медальёс басьтэмез вань. Трасса ӟечлыко ке но, шуныт куазьлы луыса куас бодыос лымые выё, шуэ Дарья. Но со ӧз люкеты командазылы финалэ потыны. Мылкыд умой, туннэ мынам именнике, вордӥськем нуналлы. Вордылком эшеным Викаен Главатских, полуфиналын нырысетӥ луим, али финал луоз, учком ни, кыӵе места басьтом. Кез ёросысь куасэн бызьылӥсь нылъёс нырысетӥ луизы, спринтын зарни медаль басьтӥзы. Медальлы оске Кизнер ёросысь Ольга Ушакова но. Есть! Один. Есть! Два. Есть! Ольга Ушакова витетӥзэ гурт шудонъёсы пыриське. Полиатлонын туэ аслыз выль рекорд пуктӥз. 81 пол выж вылысь мугорзэ ӝутъяз. Кылем арын 72 пол вал. Вылӥ балъёс туэ басьтӥз ыбылӥськонын но, азьпалан куасэн бызьылонъёс. Ыбылӥськи туннэ. Ну, тоже мынам умой. Кылем арлэсь тросгес выбить кари очко, 71. Кылем арын 64 гинэ вал. Али 71 тоже уже рекорд. Мон понна. Ну, мынам папае шуэ: тырмоз-а ини, куатетӥ интыосын ветлыны надо. Туртыны, ну, призэ сюрыны. На старт, внимание, марш! Кез ёросысь Зыряновъёс ГТО нормативъёсъя ӵошатско. Соос гурт шудонъёсын нырысьсэ вуизы быдэс семьяен. Одӥг аресъем Макарзэс но сьӧразы кутӥзы. Весь день сьӧрамы басьтӥськом, мед дышоз пичиысен ик спортлы. Может, тоже спортсмен луоз. Со милем сётэ здоровье, сплочённость семьи. Пичи Пурга ёросысь Фёдоровъёс семьяос пӧлын ӵошатсконъёсы арлы быдэ пырисько. Всё можно шуыны ми понна спорт, ми вань ужмес куштӥськомы но, скалмы но гуртамы вань, скалмес но куштӥськом, ну, бадӟым пимы утялтэ ини, тани тазьы лыктӥськом ми, мылкыдмы умой. Первой ветлӥм ми бадӟым пиенымы, тоже тазьы республиканский соревнованиосы, тарын нылмы будӥз, нылынымы ветлӥськом. Астэ сразу пиналгес чувствовать кариськод ини, задор мылкыд басьтӥськод, тодмо семьяосын тодматскиськод, адӟиськиськод ини, мылкыд ӝутске, дальше ещё бырыны тазьы спортсмен. 28-тӥосыз гурт тол спорт шудонъёс быдэс элькунысь 900-лэсь уно спортсменъёсты люказ. Соос 10 амалъёсызъя ӵошатско. Хоккеен, жаляса верано, шудыны ӧз луы, уго куазь сэрен катокысь йӧ шуназ. Нош вылез туэ дартс. Гурт шудонъёсты усьтонэн спортсменъёсты Элькун тӧро Александр Бречалов ӟечкылаз. Пусйиз, та шудонъёслы Сигаевоын трос выльдӥськонъёс лэсьтэмын. Для жителей это большой праздник. Поэтому здорово, настроение хорошее. Традиционно мы к играм спортивным улучшаем инфраструктуру, вкладываем деньги в спортивную инфраструктуру, в коммуникации. Так же было и в Сарапульском районе, в Сигаево. У нас расширена лыжероллерная трасса, мы почти 15 километров дополнительно дорог отремонтировали, все социальные объекты, где в том числе размещаются спортсмены, отремонтированы. Огонь 28-х республиканских сельских зимних игр зажечь! Нош вуоно аяз гурт тол олимпиада Яр ёросын ортчоз. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс».